Тутарстанри Спасски, Тури Услон, Мамадыш, Чистай районӗсенче, Чӗмпӗр облаҫӗнчи Кивӗ Майна районӗсенче Африка чирне ертнӗ хир сыснисене тупса палӑртнӑ тӗслӗхсем ҫинчен Чӑваш Республикин патшалӑх ветеринари служби пӗлтерет. Хӑш-пӗр хуҫалӑхра килти выльӑх та ҫак вируса ҫаклатнӑ. Чӑваш Енре хальлӗхе лару-тӑру лӑпкӑ. Ун пек тӗслӗхсене шута илмен. Ҫапах та кӳршӗ тӑрӑхсенче ҫитнӗ хӑрушӑ чиртен сыхӑ пулмалла, тет патшалӑх службин ертӳҫи Константин Викторов. Инспекторсем сыснасен Африка чирне алхасма парас мар тесе профилактика ӗҫӗсене халех ҫивӗчлетесшӗн. Аса илтеретпӗр, пӗлтӗр ҫурла уйӑхӗнче Муркаш тӑрӑхӗнчи Тури Панкли ялӗ ҫывӑхӗнче тытнӑ хир сысни Африка чумипе чирлӗ пулнине ҫирӗплетнӗччӗ. Ун пек лару-тӑру сиксе ан тухтӑр тесе уйрӑмах кӑнтӑр районӗсенчи хуҫалӑхсен хуҫисен, ветеринари инспекторӗсен тимлӗ пулмалла. Чирленӗ, вилнӗ хир сысни е килти сысна ҫинчен вӑхӑтра пӗлтермелле. Васкавлӑ хыпарламасан административлӑ явап тыттараҫҫӗ. 3-4 пин тенкӗрен пуҫласа 90 пин тенкӗ таран. Чӗмпӗр облаҫӗнчи Тутарстанри хӑрушлӑх кӑларса тӑратакан районсемпе суту-илӳ тума юраманни пирки калать республикӑри тӗп ветеринар Константин Викторов. Унсӑр пуҫне ҫырла, кӑмпа пуҫтарас тӗллевпе вӑрмана ҫӳреме те асӑрханмалла. Ҫак хӑрушӑ чире республикӑра палӑртсан тӳрех ял тата хушма хуҫалӑхсенчи сыснасене, вӗсен аш-какайне, ҫавӑн пекех сунарҫӑсем тытнӑ хир сыснисене илсе тухса ятарласа палӑртнӑ вырӑнта ҫунтараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Павел Иритков.